Saya akan beri pertanyaan begini kepada saudara. Ik wil u een vraag stellen. Menurut saudara, Tuhan Yesus itu lebih senang kumpul bertemu orang-orang berdosa atau dengan orang munafik? Zou de Heer Jezus het leuker vinden om bij elkaar samen te zijn met de zondaars of met de huigelaars? Kenapa saudara tertawa? Saya belum jawab Waarom apa-apa. lacht u? Ik heb nog geen antwoord gegeven. Ya, sekarang jawab. Mana Tuhan Yesus lebih senang kumpul? Vindt de Heer Jezus leuker om met de zondaars om te gaan of met de huigelaars? Dua-dua, nggak bisa. Kan dit Nggak bisa dua-dua. Je moet kiezen. Kalau saya jawab dua-dua, nggak pernah baca Alkitab. Gitu aja Als u sudah. allebei als antwoord geeft, dan heeft u nooit de Bijbel gelezen. Ayo, jawab yang betul. Yang mana Tuhan Yesus senang ketemu? Welk antwoord is nou goed? De huigelaars of de zondaars? Puji Tuhan, dia lebih senang kumpul orang berdosa daripada orang munafik. Hij gaat liever om met de zondaars dan met huigelaars. Saudara, tidak ada hal lain yang Tuhan Yesus marah kecuali pada orang munafik. Broers en zusters, er is geen andere ding wat de Heer Jezus een hekel aan heeft dan huigelaars. Aneh bukan? Vreemd toch? Dia bisa bersahabat dengan orang-orang berdosa. Hij kan een vriendschap sluiten met de zondaars. Coba saudara baca Lukas 15 ayat 1. Probeert u Lucas 15 vers 1 te lezen. Dia bisa makan dengan orang-orang seperti itu. Hij kan samen eten Silakan met dibacakan dit ya. soort mensen. Luar biasa kasih Yesus kepada orang-orang berdosa itu. Buitengewoon is de liefde van Jezus aan deze zondaars. Tapi pada orang munafik, woi, kayak mau dimakan aja itu orang. Maar voor de huigelaars, de tollenaars, hij wil ze opeten. Lucas 15 vers 1. Al de tollenaars nu en de zondaars plachten tot hem te komen om naar hem te horen. Saudara lihat siapa yang selalu datang mendengarkan Yesus berbicara. U ziet hier, wie komt altijd om naar de Heer Jezus te luisteren? Ayo lihat Alkitab saudara, siapa tadi itu? Kijk maar in de Bijbel, Ya, justru orang-orang berdosa itu. juist die zondaars. Dua kelompok yang disebut di situ, pemungut cukai dan orang berdosa, pada masa Yesus hidup, mereka itu disingkirkan. Twee groepen die hier genoemd worden, de tollenaars en de zondaars, waren in de tijd van Jezus afgeweken. Ze worden uit de groep geweken. Mereka tidak mungkin bisa masuk ke bait suci. Ze konden nooit niet meer in het huis des Heren komen. Mereka dibenci oleh pemimpin-pemimpin gereja pada waktu Op itu. dat moment waren zij zeer gehaat door alle kerkleiders. Mereka justru takut kalau ketemu orang-orang Farisi dan ahli Taurat. Zij waren heel erg bang om de fariseeën en de schriftgeleerden te ontmoeten. Tapi aneh, mereka bisa begitu enak datang kepada Yesus. Maar vreemd genoeg kwamen ze zo makkelijk naar de Heer Jezus toe. Saya mau katakan kalimat ini kepada saudara, dengarkan Ik baik-baik. wil deze zin nogmaals herhalen. U moet goed luisteren. Saudara yang menentukan kita ini Kristen atau bukan, Degene die ons bepaalt of we nou christenen zijn of niet, bukan karena kita rajin ke gereja, is niet omdat wij ijverig naar de kerk komen. bukan karena kita suka berdoa di tempat-tempat umum sehingga orang melihat kita, Niet omdat wij op algemene plaatsen kunnen bidden en willen bidden zodat wij gezien worden. bukan berapa tahun kita sudah jadi Kristen untuk melayani Tuhan. Niet hoe lang wij christenen al zijn of de Heer al dienen. Yang menentukan kita ini Kristen atau tidak, Maar hetgeen dat bepaalt of we nou christenen zijn of niet, apakah orang-orang berdosa itu takut datang kepada saudara untuk cari Yesus atau tidak? is of die zondaars bang zijn om tot u te komen om naar de Heer Jezus te zoeken, ja of nee. Saudara, saya heran melihat waktu itu, zaman Yesus itu. Broers en zusters, ik verbaas me om naar die tijd te kijken. Orang-orang berdosa itu bisa mencium baunya orang munafik. Die zondaars, die kunnen de geur van de huigelaars al ruiken. Ngerti kata-kata ini? Snapt u wat ik bedoel? Kalau ketemu orang munafik, orang berdosa tuh, mereka nggak mau dekat. Zij kunnen niet eens dicht bij de huigelaar staan. Tapi begitu mereka jumpa Yesus, Maar zodra ze Jezus ontmoeten, aneh saudara. het zou heel vreemd zijn. Seperti ada magnet yang menarik mereka untuk berani datang. Het lijkt alsof er iets dat hen trekt om te komen.
Mari kita jujur pada diri kita sendiri. Laten we eerlijk zijn tegenover onszelf. Kapan terakhir kali orang-orang berdosa itu datang kepada kita? Wanneer is de laatste keer dat de zondaars naar ons toe zijn gekomen? Minta sesuatu, entah nasihat, entah doa, entah apa. Dat ze aan ons vragen, maakt niet uit of het nou een raadgeving is of wat dan ook. Karena kalau kita Kristen yang benar, pasti ada kasih Yesus. Want als wij ware christenen zijn, dan zouden wij de liefde van Jezus hebben. Dan kasih Yesus itu magnet yang menarik orang-orang berdosa datang kepada kasih itu. En die liefde van Jezus is als een magneet dat die zondaars aantrekt om tot de Heer Jezus te komen. Saya tidak tahu dari bahasa Belandanya, dalam bahasa Indonesia ayat itu ada kata biasanya datang kepada Yesus untuk mendengarkan dia. Ik weet niet hoe het in het Nederlands staat, maar in het Indonesisch staat dat het gewoonlijk is om naar de Heer Jezus te komen. Ada kata itu dalam bahasa Belanda? Biasanya. Oke. Saudara, kata biasanya itu menunjukkan rutin datang. Het woord klachten, dat wil zeggen dat het een gewoonte is. Nah, inilah kekristenan itu, saudara. En dat is het christen zijn die over spreekt. Saudara, Lukas 15 Broers en zusters, Lucas 15 itu sangat penting buat kehidupan Kristen kita. is zeer belangrijk voor ons christelijk leven. Kenapa saya katakan begitu? Waarom zeg ik dit? Karena Yohanes 3:16 Want Johannes 3 vers 16 itulah satu-satunya ayat yang membuat kita bisa menjadi percaya Tuhan Yesus. is het enige vers dat ons tot de Heer Jezus kan doen geloven. Awas kalau ada yang gak hafal Yohanes 3:16, saudara belum Kristen. Als u het vers Johannes 3 vers 16 niet uit het hoofd kent, dan bent u geen christen. Ayo semua lihat ke depan sini, ucapkan ayat itu. Kijk, Tidak boleh lihat Alkitab, awas. uit zonder naar die Bijbel te kijken. Kalau begini-begini baptis lagi, belum Kristen itu. Opnieuw gedoopt worden, dan bent u geen christen. Loh, betul tidak, saudara? Waarom niet? Karena begitu besar kasih Bapa kepada dunia ini, sehingga dia berikan Yesus. Also heeft God de wereld lief gehad dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Jadi inti atau pusat atau as dari seluruh Alkitab adalah Yohanes 3:16. Dus de kern van de hele Bijbel is Johannes 3 vers 16. Gara-gara Yohanes 3:16 ada seluruh peristiwa itu, saudara. Door Johannes 3 vers 16 gebeuren allerlei dingen. Maka itu seharusnya gereja harus sibuk bagaimana Yohanes 3:16 bisa dikenal oleh dunia Dus ini. daarom moet een kerk zich druk maken hoe de wereld Johannes 3 vers 16 moet kennen. Gereja nggak boleh terus sibuk cuma rapat ini, rapat itu, bicara duit, bicara itu. Nggak boleh banyak-banyak bicara itu. De kerk moet niet alleen maar vergaderen om over dit te praten, over dat te praten. Dat hoeft niet. Awas kalau gereja ini rapatnya terus panjang-panjang sampai berjam-jam itu. Pas op als deze kerk alleen maar lang gaan vergaderen. Harusnya setiap kali gereja rapat bicara bagaimana Yohanes 3:16 itu jadi nyata di sekitar kita. De vergadering van een kerk moet gaan over hoe Johannes 3 vers 16 geopenbaard wordt in ons. Nah, Yohanes 3:16 tidak akan berarti apa-apa Johannes 3 vers 16 zal geen betekenis hebben tanpa Lukas 15. zonder Lucas 15. Ngerti maksud ini, saudara? Begrijpt u wat ik bedoel? Lukas 15 itu adalah wujud nyatanya kasih Bapa kepada dunia ini. Want Lucas 15 vers 1 is het bewijs van... Seluruhnya, bukan cuma satu ayat. Lucas 15 in het geheel is het bewijs van zijn grote liefde jegens deze wereld. Ada berapa perumpamaan? Hoeveel gelijkenissen zijn er? Sudah begini kok masih nggak bisa jawab, itu bagaimana? Zo aangenaam. Ini ngelihat apa ini, saudara ini? Saya tanya begini loh, masih nggak lihat. Ik heb maar zo gedaan, maar ik weet nog steeds. Ada berapa perumpamaan? Hoeveel gelijkenissen zijn er? Ya ini 3 ini betul ini. Ja, dat klopt. Apa saja ya? Apa saja? Nou, welke gelijkenis nog meer? 1, apa yang hilang? Oh, bukan, yang pertama, baru nggak baca Alkitab juga. Yang pertama bukan anak hilang, apa yang hilang pertama? Het is wat... Ya yang kuat jawabnya ayo. Yang belakang-belakang kenapa nggak jawab itu? Zij die achter staan, waarom hoor ik geen antwoord van u? Yang pertama apa yang hilang? Wat was verloren? Domba yang hilang.
Kedua, schaap. dirham atau uang yang hilang. Verloren stuk, geldstuk. Ya, yang ketiga, De derde,